Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi. Dan kita masih berada di dalam fasal yang membicarakan tentang rukun-rukun salat. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan wat-tashahhudul awwalu wa qu'uduhu sunnatun wat-tashahhudul akhiru wal julusu fihi fardun والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد تشهد وقبل السلام فرض والسلام من الصلاة فرض وأقل السلام السلام عليكم. Maka penulis mengatakan tasyahud awal dan duduk dalam tasyahud awal adalah sunnah. Yani beliau membezakan tasyahud awal dengan tasyahud akhir. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, tasyahud awal adalah sunnah, manakala tasyahud akhir wajib. Jadi barang siapa yang meninggalkan tasyahud awal, salatnya tetap sah, tetapi dia rugi. Kalau dia melakukan dengan sengaja, dia tidak mendapatkan pahala yang sepenuhnya. Dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi, sebab tasyahud awal ini dia adalah sunnah ab'ad. Jadi dikirakan sebagai sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad ini adalah sunnah yang mirip kepada wajib. Jadi kalau kita meninggalkannya, disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Manakala tasyahud akhir wajib. Kalau kita tidak melakukan tasyahud akhir, tidak sah salat kita. Maka di sini penulis membicarakan perbezaan di antara tasyahud awal dengan tasyahud akhir. Maka beliau mengatakan tasyahud akhir dan duduk di dalamnya adalah fard. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita tidak membezakan di antara wajib dengan fardu. Kita tidak membezakan. Maksudnya fardu dengan wajib membawa makna yang sama. Jadi kita mengatakan misalan tasyahud akhir adalah fardu, ataupun kita mengatakan tasyahud akhir wajib, tidak ada beza. Tapi dalam mazhab Hanafi mereka bezakan. Cuma kita tak perlu membicarakannya. Tapi dalam mazhab kita tidak membezakan fardu dengan wajib. Jadi kalau kita berbual dengan orang Hanafi, kadang-kadang mereka keliru. Jadi mereka menanyakan kepada kita, maksud awak fardu ke wajib? Kita harus serangkan padanya, kita tidak membezakan di antara fardu ini dengan fardu dengan wajib, dan juga dengan rukun. Jadi kita mengatakan tasyahud akhir dia adalah fardu, dia adalah wajib, dan dia adalah rukun. Tidak ada masalah. Apa maksudnya? Maksudnya kalau kita tidak melakukannya, tidak sah salat. Salat kita tidak sah, dia adalah rukun salat. Begitu juga duduk di dalamnya. Kita tidak boleh melakukan tasyahud akhir dalam keadaan berdiri, tidak sah. Wajib duduk. Sama ada kita duduk iftirash, ataupun kita duduk tawarruk, ataupun kita duduk bersila, dibolehkan. Tapi yang afdal, tasyahud akhir disunatkan kita duduk tawarruk. Tawarruk ini adalah duduk mafhum ya. Biasa bila kita tasyahud akhir, kita duduk tawarruk. Itu adalah yang paling afdal. Tapi kalau kita duduk iftirash seperti dalam tasyahud awal pun boleh, tidak ada masalah. Ataupun duduk begini pun boleh. Ada orang sakit kaki, bila dia nak tasyahud akhir, dia duduk begini. Ataupun ada orang dia tidak boleh duduk atas bumi, dia duduk atas kerusi, sah. Tapi yang penting nak kena duduk. Tidak boleh dalam keadaan berdiri. Melainkan kalau orang ada betul-betul keuzuran, misalnya dia tidak boleh duduk, dia boleh berdiri saja,
Maka ini kita mengatakan semua yang ini dilakukan dengan berdiri. Maka wajib kita melafazkan tasyahud akhir dengan lafaz-lafaznya. Sebab tasyahud akhir ini dia adalah rukun qauli. Jadi kalau kita baca yang panjang, kita baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ini adalah jenis panjang. Nanti penulis akan membicarakan yang pendek, minimum. Dia ada tasyahud akhir yang minimum. Tapi biasa kita dalam kitab-kitab kita di sini, biasa kita baca long version. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Jadi kita ada perkataan at-tahiyyat, as-salawat, mubarakat. Maka ini semua adalah daripada tasyahud akhir. Wajib kita menghidupkan tasydid. Jadi bila kita baca at-tahiyyat, at-tahi. Nampak tak? Jadi ada tasydid pada huruf ta, ada tasydid pada huruf ya. Dan wajib yang ini kita membacanya yang ini dengan adanya alif lam. Jadi kalau ada alif lam dia ada idgham. Was-salawat, yani tasydid yakni pada huruf sad dan sebagainya. Jadi sebutan kita nak kena betul dalam tasyahud akhir seperti mana dalam Fatihah. Sebab ini adalah rukun qauli. Begitu juga dengan membaca syahadah, asyhadu alla ilaha. Asyhadu alla ilaha. Bukan yakni asyhadu an la ilaha. Apa bezanya? Beza ya. Cara yang betul adalah asyhadu alla ilaha. Ini ada idgham. Tapi kalau kita baca asyhadu an la ilaha, yakni kita tidak menghidupkan idghamnya. Ini bukan cara yang betul. Begitu juga bila kita baca wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa asyhadu anna muhammad, kita ada wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita tidak boleh baca wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Salah. Pendapat yang mu'tamad dalam mazhab tidak sah tasyahud begini. Saya ulang sekali lagi ya. Ini kadang-kadang mungkin kita ada buat silap kat sini. Kita tidak boleh baca asyhadu anna muhammadan rasulullah. Cara bagaimana kita baca asyhadu anna muhammadar rasulullah. Apa bezanya? Bezanya adalah kita tidak yakni menghidupkan tasydid. Dan wajib kita menghidupkan tasydid dalam salat ini, wajib kita menghidupkan tasydid. Jadi tasydid ini pada huruf ini ra. Jadi ini adalah daripada perkara kita nak kena berjaga-jaga dan kita perlu mengajarkan kepada anak-anak kita. Sebab ada kitab-kitab saya lihat hatta kitab madrasah. Baru-baru ni saya lihat ada kitab madrasah silap kat sini. Dia tulis wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Ini tidak betul. Dia mesti ada tasydid. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi ini adalah wajib rukun qauli kita mengatakan. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tasyahud. Selepas itu kita ada selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini juga adalah rukun. Jadi kita ada tasyahud dan kita ada selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling minimum kita baca Allahumma salli ala Muhammad. Paling minimum Allahumma salli ala Muhammad. Ini juga kita sebutan juga kita nak kena berjaga-jaga. Kita tidak boleh menghidupkan ya. Kita tidak boleh mengatakan Allahumma salli ala Muhammad. Dia mengubahkan makna. Sebab ini kalau kita memanjangkan ya, na'udzubillah min zalik, ini maknanya kita sedang ini membicarakan yang ini dengan orang yang wanita. Sebab huruf ya di sini bila kita mengatakan salli, maksudnya kita sedang ini menunjukkan ini kepada seorang muannas. Allah Subhanahu wa taala tidak disifatkan yang ini lelaki ataupun wanita. Tidak dibolehkan yang ini kita memanjangkan dengan sengaja. Tapi kadang-kadang mungkin kita tersilap, kita dah biasa Allahumma salli ala Muhammad, tapi kita tak niat apa-apa. Maka kita elakkan ini, kita nak kena tukar. Kita tidak boleh memanjangkan salli sebab tidak ada ya di situ. Dia tidak ada ya. Allahumma salli sebab ini adalah fi'il
fil amr. Jadi minimum Allahumma salli ala Muhammad. Berkenaan dengan ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini adalah sunat ab'ad, disunatkan. Jadi kita baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi biasa kita baca yang ini jenis yang panjang. Kita ada selawat yang ini Ibrahimiyah. Kita selawat kepada Nabi Ibrahim AS dan ahli keluarga Nabi Ibrahim AS, kama barakta ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ataupun kita menambahkan Sayyidina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kita boleh menambahkan beberapa yang ini kita mengatakan jenis-jenis selawat yang diriwayatkan, ada sebahagian diriwayatkan. Begitu juga dengan ahli keluarga Nabi SAW, kita boleh mendapatkannya daripada kitab-kitab azkar sebagai misal. Jadi disunatkan kita mendatangkan salawat Ibrahimiyah, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini yang biasa yang kita hafal. Tetapi yang wajib adalah tasyahud dengan selawat. Yang seterusnya itu adalah sunnah. Wa qabla salami fardun. Jadi diwajibkan kita mendatangkan ini sebelum yakni salam. Wassalamu minas salati fardun. Begitu juga diwajibkan kita mendatangkan salam. Wa aqallus salam assalamu alaikum. Jadi kita ada rukun salam. Salam ini apabila kita dah habis tasyahud akhir sampai fil alamina innaka Hamidum Majid, disunatkan kita mendatangkan doa selepas tasyahud. Sebagian ulama mewajibkan. Tetapi ia hukumnya sunnah sebab Nabi SAW tidak pernah meninggalkan doa. Dan kita boleh mendatangkan doa Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Lepas itu kita memberi salam assalamu alaikum warahmatullah. Disunatkan kita menambahkan warahmatullah. Jadi bila kita memberikan salam assalamu alaikum, muka kita menghadap kiblat. Belum paling lagi. Assalamu alaikum. Sekarang kita dah habis solat. Bila kita melafazkan mim, kita dah keluar daripada solat. Maka tidak disunatkan kita memalingkan muka dalam solat. Jadi bila kita melafazkan assalamu alaikum, jangan kita palingkan muka. Bilakah kita memalingkan muka? Apabila kita dah habis assalamualaikum, kita mengatakan assalamualaikum warahmatullah. Boleh insya-Allah. Jadi bilakah kita memalingkan muka? Selepas assalamualaikum, bukan semasa assalamualaikum. Ada orang yang misalan dia berikan salam begini, assalamualaikum, ini makruh. Jadi sambil dia bagi salam, sambil dia palingkan muka begini, assalamualaikum warahmatullah. Ini kita mengatakan telah melakukan satu perbuatan yang makruh, yang keras. Sebab ada hadis Nabi SAW melarang iltifat. Nabi SAW ini melarang iltifat, dan ia adalah daripada perbuatan syaitan. Sebab bila kita dalam salat, tidak disunatkan kita memalingkan muka selagi mana kita dalam salat. Tapi bila kita dah habis salat, baru disunatkan kita memalingkan muka. Jadi caranya adalah assalamualaikum warahmatullah begini. Bukan ini assalamualaikum warahmatullah. Ada sebagian orang saya lihat lagi teruk daripada itu, dia memalingkan badan sekali. Dia begini, dia salam assalamualaikum warahmatullah. Ini tidak sah terus salat. Yang ini satu orang yang ini dia memalingkan badan begini, batal salatnya. Dan dia belum lagi habis salat. Dia baru dia sedang ini melafazkan salam begini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam begini. Ini salam ini seperti ini membatalkan salat terus. Bukan makruh lagi. Terus kita mengatakan tidak sah. Jadi anak-anak kita yang melakukan salat, kita nak kena lihat bagaimana mereka memberikan salam. Sebab biasa budak-budak tak tahu. Budak-budak biasa kalau nak salat nak cepat kan. Dia nak tengok kartun. Kita suruh dia salat. Lepas itu kita tengok kelang kabut jadi mereka melakukan salat. Jadi dia tak jaga tumak nina, dia tidak jaga salam ini. Semua ini berterabur. Jadi kita nak kena betulkan mereka. Apa nak buat?
Sebab mereka masih niat nak main-main. Tapi daripada kecil kita nak kena betulkan dia, sebab jadi dah besar senang. Dah besar menjadi mudah. Apabila kita melafazkan salam juga, kita nak kena berjaga-jaga. Ada tasydid pada Assalamualaikum. Di mana tasydid? Kita ada tasydid yang ini pada huruf sin. Jadi wajib kita mengatakan Assalamualaikum. Tak boleh kita mengatakan Salamun alaikum. Kita dah mengubahkan makna. Jadi wajib ini dia Assalamualaikum. Lepas itu alaikum ain, bukan alif, ain. Alaikum. Sebab kalau kita baca Assalamualaikum, alaikum, tidak sah salat kita. Sebab salam tidak sah, salat tidak sah. Jadi kita nak kena sebut ini dengan betul. Assalamualaikum. Jadi bila kita sebut Assalamualaikum, habis salat. Warahmatullah sunnah. Disunatkan kita menyebut Warahmatullah. Jadi apabila kita memberikan salam setelah kita mengatakan Assalamualaikum, disunatkan kita memaling ke kanan. Betul ke tidak? Assalamualaikum warahmatullah, begini. Disunatkan kita melihat ke sana. Kita lihat ini ke bawah. Kepala kita ke sana. Mata kita tidak disunatkan kita lihat ke sana. Mata kita lihat ini di bawah. Boleh insya-Allah? Bila kita mengatakan Assalamualaikum warahmatullah, niat kita adalah kepada mereka-mereka di sebelah kanan kita. Kita memberi salam kepada siapa? Kalau kita menanyakan soalan misalan, kenapa Islam mengatakan sunnah kita memaling ke kanan bila salam? Kenapa? Sebab kita sedang memberikan salam kepada seseorang. Kita sedang memberikan salam kepada makhluk. Soalannya adalah kepada siapa yang kita memberikan salam selepas salat? Siapakah yang kita memberikan salam? Sebab kita mengatakan alaikum, ke atas kamu. Kamu ni siapa? Pertama sekali, kita memberikan salam kepada malaikat di sebelah kanan, malaikat yang mencatat amalan kita. Raqib. Raqib yang mencatat amalan kita. Jadi bila kita mengatakan Assalamualaikum, kita meniatkan memberikan salam kepada malaikat ini. Di sebelah kanan kita ada malaikat. Lepas itu di sebelah kanan kita, kalau kita melakukan solat jamaah, kita ada makmum, manusia-manusia yang di sebelah kanan kita. Maka kita niat memberikan salam kepada mereka. Dan juga kita niat memberikan salam kepada jin yang beriman. Sebab bila kita melakukan salat, bukan saja manusia yang mungkin melakukan salat bersama kita, tetapi jin juga melakukan salat bersama kita. Tapi kita tak lihat mereka. Kita tidak lihat jin. Tapi adakah jin wujud? Wujud. Jin yang salat bersama kita, boleh. Dia boleh salat ini bersama kita. Jadi kita memberikan salam, kita niatkan kepada malaikat, kita niatkan kepada manusia, dan kita niatkan kepada jin yang beriman. Sebab ada jin yang tak beriman, dia tak salat. Ada jin yang beriman. Jadi kita meniatkan Assalamualaikum kepada mereka. Jadi kalau kita imam, kita niat memberikan salam kepada makmum sebelah kanan. Bila kita memberi salam kepada sebelah kiri, kita niat kepada makmum sebelah kiri. Maka ini adalah cara kita niat apabila kita memberikan salam. Maka ini adalah berkenaan dengan rukun-rukun solat. InsyaAllah kita berhenti di sini. Minggu depan insyaAllah kita akan meneruskan kepada bahagian yang ini tentang tasyahud. Tapi sebelum kita baca doa penutup, seperti biasa, kalau ada sesiapa yang ada soalan, bolehlah tanya. Ya Haji. Terlupa nak tahiyat awal. Soalan apa yang saya faham daripada soalan, satu orang dia melakukan solat, dia lupa nak tasyahud awal. Dia tidak melakukan tasyahud awal, dan dia tidak melakukan sujud sahwi. Adakah sah solatnya? Solatnya sah, tetapi dia telah melakukan satu kekurangan dalam solat. Sebab tasyahud awal dia hukumnya sunnah. Tasyahud awal hukumnya sunnah.
Dan disunatkan kita melakukan sujud sahwi kalau kita meninggalkan tasyahud awal. Tapi kalau kita tidak melakukan sujud sahwi, maksudnya kita telah melakukan kekurangan dalam salat, akan tetapi salat itu tetap sah. Tasyahud awal. Tasyahud awal ada peristiwa Nabi SAW terlupa melakukannya. Akan tetapi Nabi SAW melakukan sujud sahwi. Itu sebab ulama kita mengatakan disunatkan kita melakukan sujud sahwi kalau kita meninggalkan tasyahud awal. Dalam masa yang sama, tasyahud awal ini dia adalah sunat yang ditekankan. Dalam mazhab Syafi'i, dia adalah sunat ini yang ditekankan. Jadi kita mengatakan hukumnya sunnah, maka solat ini tetap sah. Melainkan kalau kita mengatakan dia adalah rukun, batal solat. Kalau satu orang itu tinggalkan dia dengan sengaja. Tetapi disebabkan kita mengatakan tasyahud awal ini hukumnya sunnah, dan Nabi SAW melakukan melakukan sujud sahwi apabila dia meninggalkan tasyahud awal. Sunnah dengan sunat. Apakah beza di antara sunnah dengan sunat? Dia tidak ada beza. Bezanya dalam lafaz. Bila kita mengatakan sunnah, ini adalah waqaf. Sunnah. Sebab ta marbutah, bila kita waqafkannya, dia lafaznya yang ini balik ini kepada ha dada. Jadi kita baca sunnah. Tapi kalau kita hidupkan tanwin, dia jadi sunnat. Ini balik kepada bahasa Melayu juga. Bila dalam bahasa Melayu, bila kita perkataan sunnah, kita lafazkan dalam bahasa Jawi ataupun dalam bahasa Melayu, kita hidupkan ta marbuta menjadi ta. Jadi kita mengatakan sunat. Kita mengatakan sunat. Tapi dalam bahasa Arab, orang Arab tidak mengatakan sunat. Orang Arab ini tidak mengatakan, mereka tidak mengatakan sunat. Mereka mengatakan sunnah. Tetapi bahasa Jawi kita mengatakan sunnat sebab kita mematikan ta marbuta, kita meletakkan huruf ta. Dan ini adalah perkara yang biasa dalam Jawi. Dalam bahasa Melayu biasa tapi dalam segi makna istilah dia adalah makna yang sama. Kita kalau mengatakan misalan tasyahud awal sunnat, tidak ada masalah. Kita faham maksud sunnat di sini adalah sunnah. Boleh insya-Allah ya? Ya. Bagi salam bagi tasyahud akhir, caranya kita beri salam dulu baru kita pusing. Maksudnya kita mengatakan assalamualaikum warahmatullahi. Begini. Ini adalah cara yang betul. Berkenaan dengan yang kedua tak perlu. Sebab kita yang pertama saja yang wajib. Maksudnya yang pertama ni, selagi mana kita belum melafazkan salam yang pertama, kita dalam salat. Itu sebab tidak disunatkan kita memalingkan muka. Jadi bilakah kita memalingkan muka? Bila kita mengatakan assalamualaikum warahmatullahi. Tapi kalau kita nak melakukan salam yang kedua, tak perlu. Kita boleh terus assalamualaikum warahmatullahi. Begini tidak ada masalah. Sebab kita dah habis daripada salat. Sebab salam yang kedua ini hukumnya berbeza dengan salam yang pertama. Boleh ya? Jadi insya-Allah kalau sekiranya tidak ada lagi soalan, kita menutup dengan kita membaca surah Al-Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.